Lakhain ko rapho Nilip MSC constituency ke parlu chokihola sanglang ke hat picnic spot along Nilip Auto Association atum pen setame det pialong ingdeng troxi ke rapho Republic Day ketalon asonsik talon dun bangso ketalon along Nilip Auto Association mepu fabric cropen me ke chari ponahut kinang sor alam thian kongchun bang mongol tok bipen ajoksi lam the paklang pon bangso ingdeng troxi ke rapho Republic Day ketalon ahut motor ke vek nang jaron hei hui kinang sot alam thian chokihola thana amai phum elison timung than parjupon bangso hut niliba hawara long ke doan auto ke vek atum chetong dunsi ningkarong pen Republic Day talon ponlong lapen auto ke vek jong chot chere aron ateng pen gari ke vek dunji lapen ateng pen anam hai hui ke en ponjia phansetame bangso hut chethan chimun ponenti Riksha Association ke sengkon bangke isi mepik le athema association ke sengke komame bang jungjung mathata hai je komame bang aligichu NG fan puta mathata hai komame bangke pine hrite nangke palang prongji nang pachiki prongji puta mathata hai sitame ahokpet ke auto rickshaw association kibi ke mepik ala kopi polo pute pini ile tu aron alam bang jui lasi aron alam tenyo si chithana unte pini ke aron mate constitution bharat sadhinota long that pen constitution jitu Dr. Ambedkar pen jitu ke tok pon ilitum India atum stame jogwan that pen ilitum kosonsi ilitum India ke chari ke chalok ponjiban labang so phan ke a department tin akeng kam tin long stame ili tumhane tok tilak koilamati pen samsung ti carbing long life